So, staying with politics, but let's go local now. It may be nowhere near as exciting as a Labour leadership selection race, but it's probably just as important. This Friday, voting for local bodies begins. Councils regulate our water, our waste, where we can or cannot build, and they collect rates from us. All important issues, yet few Māori stand for local government and fewer are elected. And poor Māori voter turnout is another concern. Ngāhuia Wade profiles three would-be politicians aiming to make a difference in Te Tai Tokerau. Te Kaunihera ā-Rohe o Te Tai Tokerau. Kotahi noa iho te Māori ki runga i taua kaunihera i ngā rā o mua. This is the most Māori participation in a local election ever. Fresh and focused. E hiahia ana ahau ki te tū kaha mō tātou katoa. He rōia a Willow Jean Prime, kai te wā kāinga i te rā nei, moe rewa. Ko te nuinga o ngā tāngata i te huarahi ka kitea e ia, he whānau. 14 candidates standing, I'm the youngest and one of two Māori. And are you going to vote this year? Um, only for the mayor. Only for the mayor? Yeah. Got some thoughts on that? Yeah, me. I might put in a late entry. Ehara i te huarahi māmā, me pēhea te akiaki i te iwi ki te pōti. Do you normally vote? No. No! You need to vote. The voting down here is really poor. 689 Tata ki te 40,000 ngā kaipōti o te rohe, engari he iti iho i te haurua ka pōti. Power, water, yep, underneath yep. here, we strike it. Ko tētahi o ngā kaupapa nui mō te kaunihera ko ngā rori me ngā taraka e taraiwa ana i runga i ngā rori, ngā taraka mō te ngahere me ngā taraka kau, ā, me ngā rua i runga i te rori. He aha te raru? Ko te raru ko te te pakaru o te rori me te nui o te utu kia whakatikatika i ngā rori. E hiahia ana ahau ki te tū hei māngai mō ngā tāngata o tēnei wāhi o Te Pēwhairangi ki Whangaroa kia whai reo tātou ki roto i te kaunihera, ki te tēpu o te kaunihera. Nā te mea tokomaha ngā Māori o tēnei rohe, engari torutoru noa iho ngā māngai Māori ki te tēpu i roto i te kaunihera. Ko ōku kaupapa e toru, tuatahi te whakawhanaketanga o te rohe nei, Tuarua, kia pakari ai ngā hapori katoa o te rohe, rohe nei, ā, tuatoru, me tiaki tō tātou taiao. I kite tātou i te awa, ā, me te moana i Opua, ko tētahi o ngā take nui ki tērā wāhi ko te tauranga waka i Opua. Has been an issue for our hapu since the 1980s when the marina was first proposed. It was um, our hapu here objected to the marina. It was promised that it would bring more jobs and more money into the area, but our concern was that the council wasn't talking with our hapu um, about that and that also it was going to have detrimental environmental effects. E hiahia ana te kaunihera ki te whakarahi ake i te tauranga waka i Opua, engari me āta titiro ki te taiao, ki te moana. He reo hau i roto i te kaunihera, he reo rangatahi i roto i te kaunihera. He reo Māori hoki i roto i te kaunihera. Nō reira, poti mōku. Nō mai ki konei. Waikare! Nō Te Aupōuri ngā puhi nui tonu e. So this is Ahipara. We've been living here for 20 generations and we intend to stay here for another 20 generations. Ko Reuben Taipari Pora ahau, nō Ahipara and I'm 44 years old. Born in 1968, year of the monkey. I stood for the position of mayor because I want our whānau to understand that you, you don't have to have a doctorate, you don't have to have a, uh, you don't have to be a professor or a, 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 the messiah to want to have the passion to improve things for your people. I protest against corruption and uh, when human rights are being ignored, when human rights aren't being upheld. I'm not anti-Pākehā, I'm just pro-Māori. One of the things is that you're anti-mining. Yes. And yet here you are, you're a miner, you're mining. The fast answer is I'm against export mining. Export mining is about pillaging Papatūānuku, pillaging Papamoana, taking it, putting it on a boat and sending it away across to South America or China or America to benefit those families. If this resource that they're talking about, the mineral, is used to benefit our whānau and our hapu and our communities first, I'm open to looking into those ideas and those concepts for our local people first. Like your whareuku. Like my whareuku. These whares last 200 years. Whānau built these things. Very staunch about whānau building these uh, houses. It's for the whānau, so they might as well get involved in building it. It's from this whenua. The majority of the materials that came here were local, local whenua, so uh, the clay that was from here, utilising the local sand from our takutai moana, uh, Tuaneroa Tohe. So 95% of this house is locally made, and that's what I'm very passionate about, is um, local solutions for local farming. Kia ora, ko Huhana Seve tōku ingoa, tupu ake au i roto Whangarei Te Ringaparāoa, ā, nō ngā hapū maha o Whangarei, ā, āe, e tika ana nō Whangarei mārika ahau. Ko taku papa kāinga kei te awaawa o Ngāraratunua, ki te taha o te rori nui o Pupuwai. Noho mātou katoa i roto Ngāraratunua nei. Ko te take e nuku mai ahau me taku whānau ki te hau kāinga, kia noho mātou ki runga i ngā whenua tūpuna tuku iho. He take nui tērā ki a au, he kaupapa nui, ā, kia tupu aku tamariki ki runga i tō rātou ūkaipō. Horekau he kanohi Māori, he kanohi taitamariki ki runga i te Kaunihera ā-Rohe o Te Tai Tokerau. Kotahi noa iho te Māori ki runga i taua kaunihera i ngā rā o mua, nō reira, ki a au, me tū tika tētahi tai tamariki, ā, hei māngai mō tō tātou iwi. This is Whangarei Falls or Tuihau. All my life I've been fighting a war I can't talk. I used to swim in here as a kid. I wouldn't let my children swim here anymore. It's contaminated. He take nui tērā ki au. Tuatahi, me rēhita ki runga i te whārangi pōti. Tuarua, me pōti. Mō hau, me waku whanaunga Māori e tū ana ki runga i ngā tūru o te kaunihera. Tuatoru, me tukuna aua pōti ki te kaunihera.